Prions pour que Dieu se révèle au peuple juif et arabe par son Fils Jésus-Christ. أن يكشف عن نفسه أمام الشعوب اليهودية والعربية من خلال ابنه يسوع المسيح. Éternel, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, Dieu d'amour, compatissant et lent à la colère, toi qui ne changes pas de génération en génération, tu restes le même. Toi le Dieu miséricordieux et très miséricordieux. الخالدة إله إبراهيم وإسحاق ويعقوب إله الحب والرحمة وبطء الغضب أنت الذي لا يتغير من جيل إلى جيل تظل كما هي أنتم الله الرحمن الرحيم. Toi qui s'es révélé à Abraham, tu lui as dit, quitte ta famille, ta patrie et la maison de ton père. Va dans le pays que je te montrerai, je te bénirai, je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Toutes les familles de la terre seront bénies en toi. أنت الذي كشفت نفسك لإبراهيم قلت له اترك عائلتك ووطنك ومنزل والدك اذهب إلى البلد الذي سأريكم سأباركك سأجعل اسمك رائعا وستكون مصدر نعمة تبارك كل عشائر الأرض. Toi qui s'es révélé également à sa descendance, Isaac, Jacob et Moïse dans le désert, tu lui as donné les 10 commandements au mont Sinaï. أنت الذي كشفت أيضا عن ذريته إسحاق ويعقوب وموسى في الصحراء أعطيته الوصايا العشر في جبل سيناء. Souviens-toi de ces peuples qui vivent loin de ta grâce et qu'ils parviennent à la connaissance de la vérité qui nous est parvenue en Jésus. تذكر هؤلاء الناس الذين يعيشون بعيدا عن نعمتك والتعرف على الحقيقة التي جاءت لنا في يسوع. Ta parole dit, Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. تقول كلمتك إن الله أحب العالم كثيرا حتى أنه أعطى ابنه الوحيد حتى لا يهلك كل من يؤمن به بل تكون له الحياة الأبدية. Ne les juge pas selon les péchés d'incrédulité, mais qu'ils soient sauvés selon la promesse faite à Abraham, qui a eu son plein accomplissement en Jésus, par qui toutes les nations de la terre ont un seul ancêtre commun, Abraham. Ceux qui croiront en Jésus deviendront héritiers de cette grâce. لا تحكموا عليهم وفقا لخطيئة عدم الإيمان بل دعهم يخلصون وفقا للوعد الذي قطعه إبراهيم الذي أوفى به يسوع تماما وله جميع الأرض سلف مشترك واحد إبراهيم أولئك الذين يؤمنون بيسوع سيصبحون ورثة هذه النعمة. Ô Père, que ton amour se révèle à ce peuple que tu aimes tant pour qu'ils ne se perdent pas. أيها الآب قد ينكشف حبك لهذه الشعوب التي تحبها كثيرا حتى لا تضيع. Ô tendre Père, tu as envoyé ton Fils libérer tous les hommes et leur offrir le pardon des péchés. Grâce à lui, tu n'es plus un Dieu lointain, mais un Père qui accueille ses enfants. أيها الآب العزيز لقد أرسلت ابنك لتحرير جميع الناس ومنحهم مغفرة الآثام وبفضله لم تعد إلها بعيد المنال لأب يرحب بأبنائه. Ma prière est que tu te révèles en eux par des prodiges, des songes, des apparitions, des miracles,
qu'ils se détournent de mal et qu'ils acceptent la seule voie du salut par la repentance qui est en Jésus seul. Amen. صلاتي هي أن تكشف عن نفسك فيها من خلال العجائب والأحلام والظهور والمعجزات. دعهم يتحولون عن الشر ويقبلون السبيل الوحيد للخلاص من خلال التوبة التي في يسوع وحده.